mingguon molodung di panggagata Bethlehem non imana kutunjuk kami naga pagala lirin asa Roma nasida tujolo. Jadi asa dorasuta mulai asa martang yang naho mahita di bagasa rohata martang yang mahita. Amen. Nunga tugura jani harameon, nunga tuturo ibana, nunga di tonga-tonga ta ibana, nunga patar asini rohani debata di tonga-tonga ni huriana, nunga patar pambahenan ni debata di portibion, di lewat doa anak na Tuhan Yesus Kristus gabe si palua portibion, alani i nang madohonota. Idama debat Jehovah sadiri madok haholongan saling-ling na hubay makkaholongi ho di bahay ni hutugutugu maho marhiti-hiti asin ni roha at tong di bagas lalas ni roha ma tahatidak ma di panggagatan Bethlehem do inganan hatubuan ni si paluay. Di tadikod do sangat na laho manopot hita na di pardangolanon. Asamar sangat iba na marhite-hite ulaw na balagay. Atok tadanak ng gitongat-tongat ta panodangi. Hujo hay mahamu tujolo akta si bagala lilinon. Roma hamuna. Yang mewakili sekolah minggu datang ke depan. Yang mewakili Naposo Remaja. Mewakili ina mewakili ama asa Roma tujolo la bagala lilin. So ini mewakili parhalado. Sini. Nah. Roma mana? Mare de mahita las mula maha amuna.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu diperbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai, jalamaringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami ma hasangapon songon hasangapon ni anak na sasadai, sian amai, gok asin ni roha dohot hatutuon. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banogijang, madok molate do hami tuho, ala di godang ni asin roham dot holong ni roham di hami, ay di basa-basaon hodo anak muna sa sadai tu hami na di pardangulanon, asa malua hami marhite ite ibana siya dosa dot siyan hamatian sa leleng ni leleng na, hupangido hami tuho, sa sodangi maruhanami na holomi marhite-hite tod di purbadia, akup ni saya parohai mahami asa hubotohai mandok molati tuho asa tarapul situ turohanami dihagogotad dohot di pangujunan mahite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maret dehita. Tatangihon mapati ni debata di perpungot tadi boronginon. Imasian Filipi 2 ayat 1:5. Unang manarik ko di hamu be matahon hamu doho manadidongan. Songop parhaon ni Kristus Yesus ma parhamuna ido sahana at tongra mangidogogo mahita tua deban ni debata. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na bar tepati mi. Amen. Tapuji Tuhan tamared dehita. Kita jongjong. Oh
Tato poti madosat tanah gudang itu hadapan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di buana gijang. Horo na patu pahon hasisani dosa di hami halak na dangulon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham di hami akka na mangarsak ko dosa nami. Saya sahapi matubaga sa rohanami hasisani dosa nami i. Lehon matuhami kodim na bediyai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alay asa hot rohanami marhapos yaon lamang kotapon na sa dosa dohot rohapur tibion. Asa hupasatami diri nami tuho, gabe pilihan na mangulu jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Laus tabigima baga-baga taringot kesesaan nirusatta. Songonon do pakkaholong di debata di portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon, asa unang mago ganut na porsia di ibana. Asa hanguluan sa leleng-leleng na di ibana, hasangapom ma di debata na di kijang. Tapuji Tuhan ta marid de mahita. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel di perpungat di Bornginon. Iman atas surat di Yesaya bidu pitu ayat 11:10 pitu. Sonom maridok. Aku ni didok Jehovah ma mandok si Ahas songonon. Jadi ninda si Ahas ma dang olo au mangido asa unang hujuni Jehovah. Di bahai ini apalah Tuhan sendiri ma mangalir sada tadda di hamu idama gabe masara namar baju jala tumubun sada anak jala bahinon nama warna Immanuel. Aita aga so di boto dan anak hidupe mabolok najat jala mamilik na denggan. Tarulang matanoi na ni raja ni dua raja hina biara mui.
Ido sahakna mertua wakana tu mangiun hata ni debata jara na upiosa. Amen. Tapuji tu hatta maridde mahita. Tindak kema hata porsiatai songon nahina tindak ko diungat tasa porsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo nasa tudosan na tumapalangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tinibun ni si Maria nagabe-gabe seton di purbadia adorak suhabubuhan. Ido tu hatta na tumaon na birnit di panghuman ni silatus na mati tarpajal lo ibana di hau pinor silang na tuat tu banotoru ding ditanom na mulak mangolu dari patoluhon na manai tu surgo la hundu tu siya mundepata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sogot tu tanaon manguhumui halak na mangolu doh na mate au porsea ditod di purbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doh di hasisani dosa doh di hatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate doh di hangaluan na surasuda. Amen. Tapi gema lagu puji-pujian sanpungan ina las dulu teman sanpungan ama. Ya, non.
Taudu ti maacarat tadi na pasap sadahon. Nung araw hatu ni nung ngatubu si paluay atok tapuji madepata maddok. Sangapon madidata kadimidja. Kami maditano kakadol. Roma akado kaparhalado tujuro lapagal alilin. Las pamarele. Naklaro tama. Jongjong mahita tapuji tuhatta marende mahita sonang ni bornginai.
nung raja ni hadameon, nung nga tutuga bejolma ibana kumokop pita, nung nga sikop baga-baga ni debata na siyan narobi tajak ma ibana turohatta asa ibana gabe arta na umaraga dihita ima hanguluan na pinatupanay. Jala momosma tiatiup pakirimon na tapar hatopoti ay haposado na marbaga-baga hossa. Amen. Hudul mahita. Tapi kema lagu puji-pujian san remaja las diuduti manom muse naposo. Ya.
Tapuji matu hatta marida mahita huhuk mata papungul pele saraa dot sadabe. Tuhan
Idame ni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas mari kita saluhutna. Amanami do inanami nang sude hita akar remaja naposo bulung nang danak dinamarlas ni roha kita marpungu di apala bornginon ima di nomar ningot di sada peristiwa na belga di tonga-tonga ni hita halak na prosea nama itu Yesus ima di parningotan hatu tubuh ni Kristus alani barita nauli nagabi ujahan di las ni rohatta di apala bornginon ima siang surat epangelum ni Matius bidusada hujah masian ayat 10 walu sahatu ayat 20 songonom madu di sini yanggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonondo uju oroan si Joseph dope inana si Mariai gabi-gabi do ibana siatto di porbadia adorang so masih padono hadope nasida ala perrohana bonar si Joseph nama ngoro si Maria dang adong rohana paurakon nasida gabe ditahi rohana ma naeng sirakonon na songoni ale dina songoni do petahi ni rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana oh Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe do ngamu saripe musek ay dinasian to di porbadia do nanaing tubuh di ibana tumubuhon anak ma ibana Yesus do guarna bahenom ay paluaon na do bangsona sian aka dusana sidabi masa pesudenai asa jupang nahina taon ni Tuhani marhite sian panurirang na namadok idahamuma gabe-gabe do namar bajui tubuhan anak maibana jala bahenon do goarna Immanuel lapatan na dongatta ma debata ima sahatna dihita salutna na hinaholongan dia pala minggu sadari umma apala takas di bornginon di namar pungu hita makalason nate ima dinalaho manaringoti songo dia ma pausorusoron taringot dina masa hatu tubuh ni Yesus di tonga-tonga ni portibion idom bani naro kita di bagasan bornginon nate ima dina lau pausorusoron songo dia ma sada barita na balga ima tubuh si paluai ima Yesus iya de ale sada na menarik donian nate ima taringot tunani dok di barita ni hatu tubuh ni Yesuson na menarik disi molo taida apala takas do molo di apala trupukon diodol hodo songo dia ma parohaoni si Joseph somalna molo dia kabarita nasai tabegi si Maria duate nasai atar di odolhon di barita natalate burjunai tahe si Mariai ulu ibana rade ibana manaun di tonga-tonga ni ngoluna imadina disuruh debatamar hite suruh-suruan ni ikonsian ibana ma dinalo manubuhon ima Yesus Tuhani boy do tabayak kon niate dia ka piga-piga liturgi natau lahu nate buama si Maria sada ina manang sada namar baju ibana naso ditada ibana akabaua alai ikon adupan na do yate ima iko gabi-gabian do ibana ay boy digambar kita ya te songoni so ditadai mana ngaha ala ikon adu panadui resiko boado padangani halak taringot
ima si Maria na ikon ibana basa uton ima na didok sakap ni debata tu tonga-tonga ni portibion. Lalu na mangihut muse ala memang nunga mardongan si Maria do si Joseph pe dung di begi bano baritai ima naung gabi-gabian manang naung dingkan ima pamatang ni si Maria batotu mabiar di bana si Joseph ala niaha ala maralo do molo dia kadi nama mereng ima ahama dohono niaka portibion do jolma taringo tu adat ni hajol maun so marsidono hadope nasida so marhasoho tadope ale nunga ima nunga dinggan mamatang ni si Maria ate kan sugari ta auhon di bagasan ngulut tate apalagi songon ama imana batotung siailah honoto dia te asura natoras na ngabuyu bayakon dah apalagi mak iko pasauto mui suadung na dia umpamana kan tarsongoni mayo hata te molo hita sugari jupak songoni termasuk itu si Maria te bui do songoni Roma natoras na bah na wado na tududo na songonon gudang lu tak ketantangan Alessandra ipola ku bereng di tonga-tonga ni berita lasni roha di bagasan bornginon atik pegodang do aka tantangan na ikon adupa ni si Joseph do si Maria di nalo pasauton na dindok ni debata tu tonga-tonga Alessandra patokan na molo na taida anggo si Joseph tu mimbodo pangoloyon na tu debata sian hata-hata ni jolma manang portibion nah dia dupa ni mana odo na marga te sugari tumi bodo argani hata-hata manang padohan ni portibion di bagasa rohani Joseph ngalitu ni mana te ngalitu ni mana tu dia lau maiba marhua besa niuluan mengadupi akanak so ali di balik nai di hamuaka nahina holongan paroha nadingga du didok di bagasan trupukon dan olo si Joseph paurakon si Maria kodo na nidok na padua honiate selain ibana tumibo arga hatani debata di tonga-tonga ni ngolu ni si Joseph do si Maria dung didapoton aka suru-suruan Gabrieli na padua hon napa urakon nate si pata kan molosongoni do dihita col maukan lapatan na molo didok kadok kata madok lebih baik gudang do aka halak namang cahi manang madok iba contoh nah gudang nah hurang daripada namaila tikos do ikan dengan lu natumibo di ngolu ni harga diri ni jolma molo didok namaila teh hidung beni adok kata madok sakitnya nggak seberapa tapi malunya ini idok kan ini sakitnya nggak seberapa tapi malunya ini indok kan memang hidung molo maila iba contohna kan songona umacik do iya teh umacik do siana na ditulang iba umpamana lapatan na rohani iba dohot aka ate-ate ni iba iya teh kan na tumago do sarupa songon di do edei lebih bagus molo di hatani namu na poso ni na sering do di dia edei lebih bagus kita putus cinta ni kan putus hubungan daripada lapatan na maila atau malu dilihat orang nina perasaan kompak padahal nggak kompak kan malu doi sielehu doi. Jadi kadang-kadang memang hidup ya teh. Ale boy do mampu do ibana ala ni takas pangoloyo ni mana tu debata si Joseph dan ngolo paurakon si Maria ya teh. Imana dok laki kata iya teh.
Dia tidak mau mempermalukan si Maria. Memang nggak mardongakian di mana? Ate, mardongan dalam arti mardongan na dinggan dete, dang mardongan naso dinggan. Anggo di zaman waengon gudang do mardongan naso dinggan nate. Dak saut dope ngahira mesra ibana songon nasar marsaripe ate. Adung do songon ate. Molo di zaman waengon bubereng dui sifat apalagi kena poso. HP nong marsaripe pe dak songoni mesrana. Ape molo mardongan-dongan dope besongoni ma mesrana te. Odang dak songoni ate molo si Joseph do si Maria wong. Ale ahal na ipatu jolo ibanda ngulupa urakon. Dia tidak mau mempermalukan. Karena apa? Karena memang Allah sudah berbicara dalam malaikat mengatakan bahwa apa yang kamu lakukan harus lebih tinggi untuk melakukan kehendak Tuhan daripada kehendak manusia. Itu dulu. Jadi memang secara penafsiran alakon na dua makatai masih Maria dok si Joseph. Waduh hitawang. Mungkin nga gudang jol mana madok hata-hata songon. Tuh emak songon na didok suruh-suruhan ni mah kita. Jo, mungkin marpe ajo halaki, marpe amajo lagi na dua tu dia hita lau. Martangi yang halaki aidu tabuna molo nunga saroha sa pikiran dua te manguloi nah didok ni debat ai jupakon suruh-suruhan itu si Maria dijupakon ima marhite hatani Tuhan itu songon diturpukon marhite nibi ima tu si Joseph totu nasida takas do bah ikut taulu dia Tuhani ala ulau nabal dong balau mahalakon nate ima mardalan lau matu Bethlehem. Mungkin si Maria sukuni bana matu si Joseph. Joseph, ado dalat tu si. Kereta api suadong, motor suadong. TJ dang adong mulu istilah waengon nate. Lamu aka motor do dia dang adong. Beres mai. Au kat tukang hau do. Adong do garubakku. Manang adong do haludekku. Ina makin darata posro hata dongat tama debata odo na topi kau nate porsia do ibana lauma ibana rap halina dua mangului Tuhani lauma sian Nasaret tu huta Bethlehem anggo sian aka angkorni drama manang sian aka naik paduduan di ganum acara Natal hita dong lo ikan dari pintu ke pintu mungkin halakonate ngasong nang dapet tikina bado tae tu dia hita Joseph inganata ngasong na ngadapet jupak tikina tak sukuma tua kajabui sukuma sede-sede ate kan sukuma sede-sede kira sambil marede di mana dari pintu ke pintu ate ale dang na ede sonarion nate sukuma dituktuhi mak tulang pan bahasa Batak majoto kan adung dua bui inganan parbonian nami dang adung cukup tuhami indoi songoni mai mau lihat matulang na sedia partulang muna babokok nambah imai jo na bui dapot umpamana kan lau mah muse bui do tagak barhunia de isuku masih ada sedi opung ngasih maroham adung do bui para dia musa da inganan tuhami mang apalah pas mak ro aka tendong nami umpama songoson nari hari Natal setu bak sedia madaong ipe akaso pa penga gabi hudulan parbuduman lului mana asing mau lihat mak ala paroha nading gado si Joseph do si Maria takabar humayate ale Roma muse disadati ja bukan adung do parmunginan nami amang urupa muna tangadung be ale adung manian inganan ale bui man gabi inganam di inganan nih nak pe songona
sedap-sedap do angurna ima di barani pinahan ketepatan aka pinahan di hati ai nu nggak di pajalang ate tu aka adaran ate dang di pamasu ipe tahu boido taga barhoni ate holat di nau mangului tuhani asa saud imana di dok haluaung di tonga-tonga ni portibion masih Joseph mukedot si Maria onahu tafsiro berjoa teh pemikiran on bahwa teh Maria hasian banalung benganan daripada hitan nolos merdalat terus dan adong yang anata taima jo taului bayi betaho kan diului mak inganan di barani pinahan ya teh bari simat borngin nasida taminoto ahado ulos na ahama inganan ni papuduman ya teh ale mukira aka rami-rami nadong di sia teh ale di sido di hamu hama nami do nami ala didongani debatado ulau ni si Joseph do si Maria ai di sido dengan mardalan sakap ni debata di tonga-tonga ni perdalanan si Joseph ahado nabui buat tak nau marga siang padohani do peristiwai di hita salut namar pungu di bagasam bornginon molo toktong do hita mangului nani do ni debata ikon pos doro hatta ikon donganan ni debata do hita di sude hamaolotai manang ahabi di tonga-tonga ni ngulut taun nate molo utipo do pangoloyot tadi debata jala upus doro hata di pandonganio ni debata imana kiningan di aka ayat na parpudi dongatta ma debata ima Immanuel gua rumai ya teh pas jadi memang saya upau sorusor donian bahasa teh apalah pas di goaria teh bayi donian nate dang apalah na husul hotu eporus bay majo apalah tanggal 24 daw ngate ay ganug hari Natal anong logo aria te dongat tama debata rangau patorang tuhita ganug ate hea do cari tahun latar bang anggo secara pribadi ate do guarni Manuel na satu hamil alena jelas dia mu amanami di nami molo debata do dongat di bagasa ngolutta molo roha marpangoloi do hita di bagasa debata samaul dia pe nata adopi di tonga-tonga ni portibion ingop mah anggo tu hatta do toktong do ibana dinalau mangalen solusi di sude aka perdalanan ini dongatta ma debata unang ma portibion dagawe dongatta lahu martukar pikiran laho nagabe ojahan di tonga-tonga ni ngolutta dina lau patuluson nasa aka sakatta dohot na mangadopi aka manang aha di tonga-tonga ni portibion molo dongatta ma debata ikon toktong do tiur jala gabi jupang di hita aka pasu-pasu lasni roha nasihat Tuhan bornginope hita marpungu portibion sude marpung marningot dengan basani debata ala nunga takas rotu hatta di bagasan Yesus Kristus tubuh di portibion molo jolma satu tikion gudang do madong suhardoi taringot tu partubuh ni Yesus di portibion ale molo di aka halal na porsia tanda holong ni debata buate dan ngadong naso terpatupa debata mangihuto pikiran na di tonga-tonga ni portibion molo didok debata gabi jolma suhardo di bagasan pikiran ni jolma molo didok sadar raja na sangap Tuhan na sangap tubuh di barani pinahan suhardo di pikiran ni jolma ale anggo di pikiran ni debata sianido botota haru Tuhanido rade rotu portibion tubuh di barani pinahan
ikon takas gomal di bagas rohata babua anggo tu hatai tutusi tutudo ibana dihaholongi do hita jala dipatu duhodo nadumenggan serep ni rohana alani dinamar ningot hita jala pausoru soron di bornginon tubuh Yesus di barani pinahan mambuan las ni roha mahita jala serep ni roha di hita salhukna ala nunga takas di patun debata pasu-pasu dohot haluauna di tonga-tonga ni ngolutta ala ni di hamu amanami dot nami nang hita napungu di bornginon song parhoni Yesus Kristus mahita salhukna molo nunga hita on toktong tatirui manang ahape natadalan ni ngolutta toktong do ikon dongat tama di bata di saluhun ngolutai amin martanyang mahita ali Tuhan di bata huingot tami do dia palabor nginon songo dia mali Tuhan di tahun hodo ali Tuhan haliaon marhitina roho tu portibion di barani pinahan asa patudu homo adi Tuhan sadat tada holong na takas di ngulu hami jolma jala dipakai hodo ali Tuhan nama ngului ali Tuhan disakapmu ima si Joseph do si Maria ali takas do ali Tuhan ala maroha marpangului di ho ali Tuhan gabe tulus sahat do sakapmu di portibion jala nunga takas ali Tuhan ujakon hami hujalo hami haluau mi ali Tuhan di bagasa Yesus Kristus dung roho di portibion alani ali Tuhan buan ma galung ngolu nami sude nasa panindang yang ngolu nami asa toktong hami di bagasan seret ni roha hami toktong di nau mangula-ulon nami songon ulaun holong mi ali Tuhan maradopon dongan nami maradopon keluarga nami maradopon akana humaliak kami maradopon manang ahape si dalanan nami di tonga-tonga ni ngulon molo mardonga tokodo hami salele kami mangulu iko jupang ma nauli na dinggan jalalas ni roha dohot pasu-pasu nasyakun pinuji mahwamang di bagasan Yesus Kristus nahu taringoti hami di bagasan bornginon na tubuh holi Tuhan tu portibion di barani pinahan asa malua hami sian aka ihot hamatian marhiti Yesus Kristus na di padudoko marhite haluaon di hau pinar silangi muse di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho amin di nambarede kita di bagasan lasni roha ima di ede nomor 500 siap lu ayat seda los di somma tapasahat piliatta na paduahon Dari suruh
ujung mahita salu. Luar di salu ujung mai di rumah rindu dirina menubus manusia asa matene Allah di dosa nabe di suruhani sangat dituhani. Songo buah di hita saluhna marsugut tanggal 25 Desember ima pesta puncak di hita perningotan di hari hatutu buni Tuhan Yesus. Asa taingot sesi pertama ima masuk pukul 7. Jala sesi paduahon ima masuk pukul 10. Jala sesi patuluhon ima masuk pukul 3. Asa taingoti jala los disido di patupa ganup sesi ima marulaun nabadia. Taparade rohata marsugut roh hita tu bagas joron itu hata asa bui saluhutna hita di bagasan hahohomon jalalas ni roha hita mapayutihut di acara perningotan hari hatutu buni Tuhan Yesus. Tatangnya ko mapilian na tapasahat di bagasan tikion martangyang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroran ni saluhut sila nukon na dingga dot nasa ulibasa na maliutus. Pasat tami masya nilohon tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uwag na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhasya kami pilihan nun pati bulon harajaun mu di tonga-tonga ni uriam do di porti biyon. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asal betada hami godang isel nilohon tu hami. Asal girgiri hami andok meliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu say Roma harajaunmu say saud malomone roham di Banua Tungaun songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hangulua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa nindongan namar dosa tuhami una kami tuhin tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ai ho Hamu di bagasan damai jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho di sordakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala azima rohana midaho di depak kon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaor hon madamina tutodim. Amin. Amin. Dia muaman nami duina nami ala marsugut dope hita pajupang di bagas joron laos marsugut mahita tong di gohi di marsi jalangan hita alai di bagas samborginon marsi jalangan mahita di siabun dot siabirak tabi di jolo jala horas mahita mulak di bagasan dame di bagasa Tuhani. Selamat menjelang hari Natal madi hita salutna. Budima.
Tiga. Oh iya, bang, itu. Kan baca baca. Oke dong. Tiga. Ekologi ya. Buat. Setia. Biar ekologi ya.
Si. Dihamu akan aposo. Dihamu akan aposo. Tubudi mak. Cek Naposo, ayo foto Naposo.